Үтүө күнүнэн саха телевидениетин биэриилэрин сэргээн көрөөччүлэр бүгүҥҥү барыс биэриини мин Тааттаттан Жанна Бурмистрова иилээн саҕалаан ыытыаҕым. Биһиги бүгүн биир идэлээхтэрбин Парасковья Татаринованы, Степан Тастыровы кытта Ытык Күөл биир сайдам сайаҕас ыччата кэлбит барбыт сытыы-хотуу Игорь Шестаковка анаан-минээн кэлэн турабыт. Бу көстөр мастерскойы кини 2024 сыллаахха бизнес-былаан суруйа социальнай контракка кыттан, көмүскээн, үбүлэнэн былырыын тэриммит. Игорь Игоревич үтүө күнүнэн Дьэ, эйиэхэ чахчы даҕаны анаан-минээн кэллибит, онон то Игорь сөбүлэспиккэр улаханнык махтанабыт. Хаһан эрэ эн биһи көрсөрбүтүгэр бу мастерскай тэриниэхпин баҕарабын диэн бэйэм баҕа санааҕын эппитиҥ, онон дьэ бу хас сыллаах баҕа санаа олоххо киирдэ? Бу буллаана тоон ылан көрдөххө, мен бу дьиэбин хаҕалаан именно туттар бириэмэбэр хас биирдии эр киһиэхэ гарааһа бэйэтин дьиэтин курдук буола була дии. Ол иһин буллаҕына бэйэбэр именно бэйэм кыра эрдэхпиттэн уһанаар хайыыр буоламмын бэйэбэр хайаан мастерской баар буолуохтаах диэн баҕа санаам бу дэ оттон үйэлээн хайаанмын оттон туттан хаҕалаан онно бу кыра кыралаан үлэҕэ киллэрэн эрэбин. Чэ бастаан көрөөччүлэргэ бэйэм тускунан кэпсээ, талах курдаахтаатта уола, олох манна төрөөбүтүҥ, улааппытыҥ, манна оскуоланы бүтэрбитиҥ батта. Бэйэм кыра эрдэхпиттэн, оскуола эрдэхпиттэн буллана уһанарбын сөбүлүүбүн. Ол курдук миэхэ бастакы учууталым Чаҕахов Валерий Александрович уонна Степанов Николай Прокопьевич буолаллар. Маннык бэйэбин арынарбар диэн көмөлөспүт күүс-көмө буолбут убайдарым буолаллар дэһэр. Ол курдук оттон биһи семьяҕа эмиэ оттон кистээбэккэ эттэххинэ именно абытайдык уһанар улахан убайдардаахпын. Ол курдук оттон хомойуох иһин аттыбытыгар билин суох. Баара буолла өссө илээн-минээн, ыйан-кэрдэн бу өссө бэйэм идэбин арынарбар өссө күүс-көмө буолуо этэ дьигинэн. Ол курдук оттон эмиэ биир улахан уус убайым диэн оттон Лопатин Афанасий билэҕит. Афанасий Петрович. Ол курдук оттон кинилэр эмиэ кэлэннэ көрөн-истэн бу үүнэ хайда сылдьарбар көрөллөр-истэллэр, билсэллэр. Оннуттан бу кыра-кыралаан мин бу куораттан хаҕалааммын уже үһүс сылым буолла. Бу идэнэн хаҕалаабытым. Бастаан куоракка хаҕалаан бараммын наһаа үчүгүйдүк сөбүлээммин бу идэҕэ именно мин табаарыһым Неустроев Арсен манна сыһарбыта. Кини билэр табаарыстарын кытта билиһиннэрэн, онно оттон бу учтала Владимир Владимирович Олисап, онно биир убайбыт эмиэ бу Таатта чулуу уола именно Хавакин Захар Захарович баар. Бу идэнэн эмиэ дьарыгыраллар. Миэхэ оттон бу эмиэ күүс-көмө хүбэ буолаллар. Мастерскайга чахчы даҕаны мастерскайга көрдөрүөххэ эрэ мастерскайга бу элбэх үлэ бара тугарара тигинэччи хамсана сылдьарын олох көстө сылдьар сакаас үлэһии бөҕө тарааһа киирэр быһыылаах куораттан Тааттаттан барытыттан киирэр диигин дии. Ол курдук оттон мен именно манна хаҕалаабытым диэн куораттан. Ол курдук онно эмиэ бэйэм клиеннардаахпын. Оннуттан бу бэйэм төрөөбүт дойдубар кэлэммин үүнэ хайда турдун диэммин дьону үөрдээн, көтүтэн, хаҥалыы дьиэлэригэр хаҥалыы мебель оҥорон бэйэлэрин баҕа санааларын толорор. Чэ Игорь ол дьики хамсыахха аха ди тугу үлэлиһи дьаргын билигин кэпсэ туох сакааска үлэлиһи дьаҕыны төһө түргэнник оҥороҕуну уонна билигин дьоннор ордук тугу сакаастыыр үлэһэр эбиттэрий? Билиҥҥи бириэмэ буллаана бу профиллар именно ааннар буолаллар. Шкаф купе генһэр. Аныгы үйэҕэ оттон киһи бэйэтин баҕа санаата диэн холобура улукку ааннарга холобур киһи маннык арыйар буллаҕа билиҥҥи аанын буллаана холобура көлүһэлээх болот. Игорь бу социальнай контракка били хас сууманы ылбыккыный, төһөнү үбүлэммиккиний дьоҥҥо кэпсиэххэ, сүбэлиэххэ бу программа наһаа үчүгэй. Холобура бэйэ дьыалатын арыныан баҕалаах киһи сүрэхтээх буоллара бизнес-план сурунан көмүскээн төһө баҕарар бу атылаһан маннык эн курдук дьыала тэриниэн сөп буоллаа дии. Эн төһөнү ылбыккыный уонна самозанятай статуһун эмиэ хаһан ылбыккыный? Бу самозанятайынан хаҕалаабытым диэн мин үрдэ үс сыллаахтан хаҕалаабытым. Ол оннуттан бэйэм бу именно туохха мебельнан өссө ол куораттан кэллэҕим дии. Ол кэлэн бараммын манна ховарканан үлэлээбитим. Бэйэм оттон эмиэ ховарканы олох сөбүлээн туттабын. Ол идэбин эмиэ бырахпаппын. Бу социальнай контракт диэни буллаана 2023 сыл почти бүтүүтэ була. Декабрь була дии. Хүббэ түөттэ сыл диэххэ. Онно буллаҕына мин убайым Игнатий Василий Васильевич борос толох кыттаҕан да кыттаҕан. Ылаҕын диэн. Бу манна социальнай контракка мин мөлүйүөн аҥаарын ылбытым. Бу сайынан маннык ылан көрдөххө социальнай контракт диэн наһаа бу киһи бэйэтин идэтин хаҕалыырыгар наһаа үчүгэй эбит. Игорь Игоревич, бу билигин тугу үлэһэллэрий, тугу сакаастыылларый, эн билигин туохха үлэлиһит дьаҕаны үлэбитигэр киириэххэйиҥ, онуттан географиян кэҥээн иһэр быһылаах дии. Ол курдук билигин билиҥҥи бириэмэҕэ мин үс ыскаап сакаастаахпын. Бу оҥоро сылдьабын. Бэлэмнээн бараммын дьэ тиийэммин дьоммун кытта кэпсэтэн, кэпсэтэн бараммын хас бириэмэ баалларынан тиийэммин туруорбутунан хаҕалаан барабын. Материалгын Дьокуускай куораттан дуу, хантан аҕалаҕыный? Материалбын аха бу дьоллоох Дьокуускай куораппыттан бараммын онно бэйэм постоянно ылар компаниялаахпын. Онутан туохха бу уһанаҕын, барыта баар быһалаах тиэхэ сваркалыыбын да диэтин, ону холобура бу уол оҕо барытын хатыахтаах, илиитигэр ыбаахтаах, хатабыллаах буолуохтаах диэҥҥэ сөбүлэһэҕин дии. Ити эдэҕин устудьуоннуу сылдьаммын, мааҕын кэпсээбитиҥ дии. Устудьуоннуу сылдьаммыт биһиги эмиэ хаччылаһар этибит, үлэлиир этибит диэн, дьиэ тутуута буоллун, сварка буоллун барытыгар түсүһэн иһэр эбиккин дии, харса суох. Ол оҕоттон кыра эрдэҕиттэн бу бэйэтин айыллыбытынан буоллаҕына уһанар өттүтүгэр олох чугас буолуохтаах диэхнигин. Аныгы үйэҕэ особенно киһи маннык элбэх үлэни кытта үлэлээн оттон боростуйду эттэххинэ киһи киһиттэн үөрэнэр буолла дии. Ону бу маннык хатабыллаах дьону кытта билсэн, көрсөн, сылдьан элбэх үлэни үлэлээтэххэ киһи маннык бэйэтин арыйан иһэр буолар. Онуттан манна диэн эттэххэ Игорь Игоревич учуутал, манна ытык көрбөстө күнүмэрдээх орто оскуолатыгар төһө эмэ сыл учууталлаабыта, оҕолору үөрэппитэ, онно эмиэ то элбэх үөрүйэҕи ыллаҕын дии. Бу учууталлаабыт сылларым диэн оттон сэттэ сыл үлэлээбитим. Бу бэйэм үөрэммит оскуолабар кэлэммин, үөрэн-көтөн, үлэлээн, хаҕалаан элбэх үөрэнээччилэрбин үөрэтэн, такыйан таһааран, билиҥҥээҥҥи дьоруоттан көрүстэхтэринэ наһаа үчүгэй Игорь үтүө диэн кэпсэтэн, ипсэтэн ааһаллар. Билигин уже улахан дьоннор, студеннаан бүтэннэр, уже үлэһит буоланнар, киһи көрөрү үчүгэй баай ыарахаттахтарына эмиэ кэлэннэр эрийэллэр, көрүстэхтэринэ сүбэ ылаллар. Онно оттон киһи хаама үөрэрэ учуутал үөрэрэ онноотор. Чэ, Игорь Игоревич хайдара уһанар дьиэҕэ маннык кэпсэтэ сэлэһэ турарбыт дьикти баай буолуоҕа, онон буоллаҕына тугу уһанан көрдөрүөххэ, тыаһатан көрдөрүөххэ, бу туох тэрили, туох инструмены уонна билигин бу тимирбитин быһыаххай да, быһылдыахтаах туу, хайыахтааҕый? Бу ыскаап размерыттан көрөммүн, истэммин миэхэ буллаана маннык проект диэн баар буолар киһиэхэ. Ол проегынан именно киһи маннык көрөн-истэн, бу проегынан холобур размерынан мин ыламмын быһаммын, бу ааммын оҥорон таһарыахтаахпын. Дьэ, ааммыт размердара барыта хорулла дьаллар ди. Аха, сөп. Чэрэ, быһаҕын да. Ол курдук бастаан маннык кээмэйбитин хаҕалыыбыт. Уһуммутун Манна олох чуолкай харах суот учуот тоҕо наада ди да. Этэргэ дире оскуолаттан математика диэн буолар. Математика, геометрия уонна черчение диэн. Дьи? Хаамай олох наадалаах эти предметтер. Труд, труду оҕолор аныгы үйэҕэ улаханныыр баттар. Но труд уруога наһаа элбэҕи биэрэр. Киһиэхэ элбэх именно тугу биэрээччи труд уруога буолар. Биитте сыһа быстаххана билэҕин. Дэ, оннук курдук. Манна хаваакка үлэтэ бэриллибэт. Ди да. Кыайан көннөрбөккүн булла быһам истэххинэ. Оннук. Бу торцовочная пила диэн буолар. Манан була биһи алюминиевай бу. Олен алюминий быһарга оһоҕо үчүгэй көнөтүк да быһар. Сыыһа быспыт күннэрдээххин да Оттон бастакы хаҕалааһыннарга хаһан баара иһин биир киһи сыыһа халты туттар буолла Оннук ээ. Билбэтэ көрбөтө. Таххар буолла. Оттон иһин биир сыспатаххына киһи үөрэммэт буолла. Оннук ээ. Туох барыта үөрүйэхтэ. Именно киһи сыһан-сыһан көннөрүнэр буолла бэйэтэ. Онно кыһыйбын абарды. Кыйан абаран туга уопту. Төһөнөн расход бардахына онно дьэ киһи этин этин аһайдаҕына онно билээ. Курдугуламмыт. Шуруповердабытынабыт. Бастыга тэһээмит биэстээҕинэн тэһэбит. Бу оҥоһуллубут туохтарына. Бастааманныгылабыт. Олох ортото болохтаах. Бу алларааныбыт эмиэ ортото болохтаах. Вай, наһаа чэйди да бу. Бу манныкка алюминиевай буолан. Киһи тимир молотоҕуну туттубат. Ээ, аны дьиэ. Аха, оннукка диэн бу. Бу аан этэ дии? Бу аан. Аха. Манна буллаан биһи бу киянка диэн болар. Хаата. Бу аллара түүт болар. Аллара түүтүн ламмыт. Тэҥнии манна ламмыт хаайан берехтэр. Нукканан бараммыт тэҥнии оҕус кыратык хаайан көннөрөн бүтэбит. Аха, холобура, Игорь маннык баар биһиэхэ передача оҥорорбутугар иҥин били геройбут майгыта хайдара ыарахан, оны бэйэтэ хаппырыыс киһи буоллаҕына табыллан биэрбэт. Холобура, уустар даҕаны, истаньаны даҕаны мээнэ дииллэр. Эйиэхэ тоннук көстүү баар да. Бу хаһайын хайдаҕын бу оҥоро сылдьаҥҥын билэҕин да. Араастар буолаллар. Холобура, хаайтын эмиэ кырдьык тутулуктаах буолар. Төһөнөн хамнаҕастык, төһөнөн кини биһиэхэ итэҕэйэр, оччонон үлэбит үчүгдүк түргэнник хаҕаланан барар. Ото ордук ханныкка элбэҕи сакаасталлар. Холобура, кухоннай ыскаап, кухоннай били гарнитур дуу, эбэтэр встроенный гардероб дуу, киирэр киирэр ыскаап дуу чаҕайдаҕай. Ыскаап уонна гардероб уонна кухоннай буолар. Тоҕо диэн киһи иһин биир мала наһаа элбэх буолар дии. Ол иһин билиҥҥи үйэҕэ үчүгэй ити тещина комната диэн оҥоро булбуттар. Ол онно дьон үчүгэйдик бэйэлэрэ оттон уже малларын бартын биитигэ угаллар булла. Били хааман киирэҥҥин гардероб таҥнарда барда маннык ыскаапта. Наһаа шич. По кругу ыскаап буолар. Онно уже ааннаабаккын үчүгэй барта аһаҕас. Ото кэтэх дьиэҕэ үлэлиир ордук буолуо да, истиэнньитэ даҕаны холобура мас саайтын киирдэ. Таас дьиэҕэ курдук ботох буллаа дии. Таас дьиэни үүттээн хайаан наһаа устук балаах дии. Ыйырга, туруорарга да. Таас дьиэн олору туттук. Дуо? Тоҕо диэн буоллаҕына мас диэн били туга мас буллаа дии. Хайдах тутуллубуттан, тугуттан тутулуктаах буолар. Тоҕо диэн именно мас диэн онно постоянно түһэ турар. Түһэ турар, ол иһин онно эн расчеттуохтааххын. Олор эти именно кухоннайга лаха, фартуга хайааннаҕына кэнниэр киириэн наада. Кэнниэр киирбэтэ эти олора дьиэн түһэр буллаа дии. Онно яна, аха, ыйана алла даҕаны кухоннай хуллан түһэнэп. Ото ыйга холобура төһө сакаас киирэри? Эн наһаа элбэх эмиэ ылбат буллаан дии. Хатаан түргэн маатык оҥорбот буллаан дии. Дьону наһаа кэтэһиннэрбэт гына хайдах уоттаан учуоттаан иһин бэйэн кыаххын билинэн ыларын буолуо да. Оттон киһи бастакы хаҕалааһынар оннук буолааччы. Ылан иһэ. Именно киһи бастакы хаҕаланыыра билбэт. Чувствуйдаабакка буолла. Киһи төһө бириэмэнэн оҥорорун хайыырын, төһө кылларын түргэтии хатыгын. Ол онно именно мин бастакы киһи сыыһа халты үктээһин онно хатар эбит. Ол иһин хас биирдии ылар туоххун үлэҕин киһи сыаналаан, туохтаан именно ыйга оттон 5-6 либо 7 үлэни ылааччы. Ыйга да. Ой, элбэхчи. Өссө ити аччаттым. Ардыгар уонча буолааччы. Ты. Ити эми, ити эми кэмнээх. Холура туох була була ди. Бу мебель диэн эмиэ хылы быһа баар буолбат. Холура Күһүн элбиирэ болу да? Аха. Бу хахаларга оттон ылан көрдөххө кыстыкка киирээр гыннахпытын бэлэм мебель саҕаланарын курдук. Күһүн киһи де тиэтэйэр бириэмэтэ кэлэрди. Ол курдук күһүн элбэх хаас киирэр. Онтон аҕырым диэххэ хаһан буоларый? Аҕырым буллаҕына, оттон хас биирдии предприниматель ылан көрдөххүнэ, учуоттаан көрдөххүнэ, бу тохсунньуйга. Ээ, саҥа дьыл кэнниттэн. Тохсунньуй хаамай оттон туохтаах буолар. Хаччата оҕой. Хаччата оҕой. Онуттан бу эйгэ бэйэтэ туох уратылааҕы, тугунан эйигин биэрэтэри, кэрэхсэтэри, олохтоҕо манна олох умса түһэ-түһэ бу биэстии алталыһа кааһан оҥороҕунуй, бу уһанаһа дьаҥҥын хайда ырыа истэ-истэ дуу, бэйэҥ ыллыы-ыллыыргын эмиэ билэбит бат да, Игорь, ыллыы-ыллыы үлэлиигин дуу. Киһи манна бэйэтин туруга бу күммүн хайдах аҕалаабытын манна эмиэ бэриллэрэ буолуо дии. Холобур, ол хаһаайыттан эрэ буолбакка эн бэйэҥ хайдах туруктаах бу мастерскайга киирэн кэлэргиттэн үлэҥ эмиэ хайдах тахсыылаах буолар арааһа хатанара буолуо дии бастакы бохсууттан аҕала. Хасын да турдумнаан олох ырыабын хахалыы ырыабын ханна да сырыттарбын бэйэм тылым ырыата хаамыйата кэрэ буолар киһиэхэ. Бу армия да бар хин биир хахалыы ырыа истэбит. Ол курдук оттон оҥоро сылдьаммын эмиэ оттон хаһаайыттар да соһуйааччылар. Эмискэ ыллаан барааччы. Дьиэлэригэр тэһэ туруорааччы. Дьиэ иһигэр сылдьан эрэ мин эмискэ ыллаан барааччы. Оттон билэр ырыам кэллэҕинэ разы тэҥҥэ ылласпытынан бара. Особоттан бэйэм уойун кэнэ. Виталий Очиров ырыатын. Оттон бу бэйэбин булан эрэбин бэйэбин булдум диигин да холобура эр киһи уолоҕо син бир үйэтин сааһын тухары олорорун тухары бэйэтин көрдүүрдү. Мин ааспыкка биир геройу кытта билсибитим ону олох наһаа элбэх эйгэҕэ үлэлээбит, наһаа элбэх эйгэҕэ сылдьыбыт. Уонна билигин даҕаны мин бэйэбин көрдүүбүн дьир. Арай көрдөххө наһаа дуоһунастаах үлэ олорор сеп. Ол гынан баран бу эр киһи үйэтин сааһын олоҕун тухары бэйэтин көрдүүр, бэйэтин булар диэн. Оннотон бэйэтин буллаҕына араха дьоллоох буолара булан тэйэн туох диигиний? Бастаан көрдөөбүтүм. Эмиэ ити ол киһи курдук холобура эмиэ бэйэбин көрдөөн, элбэх үлэни үлэлээн, холобура олохпор билин киһи үөрэр. Элбэх эйгэни кытта үлэлээн, хаҕалаан бараҥҥын уже билэрин наһаа элбэх буолар дии. Онтон холобура мас тема бу. Мас тимир. Маһы кытта тимири кытта үлэлээтэххинэ эйиэхэ олох ураты буолаалар. Хин биир тарда турар. Атын туохха да бардаххына хин биир маһын тарда турар. Ээ, наһаа бэйэм буллаанти. Бэйэбин буламмын аттан бу еще баада үөрэ көтө үлэлииччэ. Кэлбит оттон бу олохтугар хомойа хайырыттахпытаттан хадда олоробут. Үөрэ көтө хартахпытнаттан инникибит барта арыллан хайаан иһэр бар, сырдык буолан иһэр. Наһаа үчүгэйдик эттин дии. Сөп билигин буоллаҕына арыйдаҕаны һынньана түһүөххэ, уоннан эн оҥоһуктаргын көрүөххэйиҥ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги болҕомтоҕутугар бу Игорь Игоревич Шестаков оҥоһуктара. Дьэ Игорь наһаа үчүгэй уҥуохтары көрдүбүт чахчы даҕаны олох талаан эбиккин хас сыл бу үөрэммитин барыта бу туох үөрүйэх буолан дии хатабыл буолан барыта бу көстө сылдьар ону мин саамай хараҕым быраҕыллыбыта туохха буолар олох бу күннэргэ бу сылларга ымсыыра сылдьарым туох буолуой? Кухоннай. Кухоннай гарнитуругун наһаа сөбүлүү көрдүм дьэ бу фасада кухонная билигин хайдаҕы глянцевай матовай диэни кэпсээрэ. Кухоннай булана икки оттеноктаах буолуохтаах була дии. Фасад именно кини бэйэтин подчеркивайдаан, нууччалыы эттэхэ подчеркивайдаан биэриэхтээх. Бу именно оҥоһугун кэрэтин таһаарар була дии. Ол иһин төһөнөн кылларынан именно дьон бэйэлэрэ бу хоруопкатын, основной хоруопкатын булан арый боростой оҥоһунан оҥоттороллор. Ол ДСП-дан онтон именно фасада диэн ити хирэйэ буолла дии. Хаамай көстүүлээх хааммытын барытын була МДФ оҥороччу. Встроенный диэн холобура мин холодильнигым кытта саһан хаалар гына оҥоруоххутун сөп да холобура. Барыта биир буолар гына хараанар манна холодильник чоройон турбатын курдук гына. Аныгы үйэҕэ барыта встроенныйдар диэннэр бааллар була дии. Ол онон именно под размер көрүммүт оҥорон бу үчүгэй баайдык холобура ыскаап эрэ турар курдук буолаалар. Барыта биир. Кини именно манна көстүбэт буолаалар. Ото холобура билигин ити кухоннайга икки өттүнэн пеналлаах уонна бу ортото баар буоллаа дии уонна үрдүтэ суох диэн эмиэ оннук мода буолбут дииллэр диэн оннук заказ киирбитэ да холобура үһээҥҥи ыскаап олох уох тарахай туох да уоҕунда. Оннук хакас пока киирэлик. Оттон буллаҕына инниги билин аныгы үйэҕэттэн оҥоттороллор диэн хорох дьон киэнэ була дьиэлэрэ кыраҕас буоллаҕына либо эти үһээни били хөбүлээбэттэр эмиэ бааллар буолла дии. Үһээни көрөллөрүн хайбарын хөбүлээбэт дьоҥҥо холор бэйэлэрэ. Били минимализм. Аха. Остров иһин оҥороллор да биэҕэ акаастыыллар дуу? Остров, остров диэн бу аныгы үйэҕэ оттон хаамай тарҕаммыт туох булар. Ол курдук оттон иннигэ эмиэ хакаастар киирэ хатыллар. Улахан дьиэҕэ ордук. Улахан дьиэҕэ төһөнөн кухоннай улахан, оччонон үчүгэй. Онно оттон бу хаама сөбүлээн көрөр именно биир бэйэм приложениелаахпын. Ол приложениеҕа именно киһи көрө-көрө ымсыырааччы. Тоҕо диэн аныгы үйэ остоолгун анайбат буолан эрэр. Ол курдук эн кухоннайгар разы ойоҕостон бэйэн остоолгун таһааркын. Оннук эмиэ били туохтаах көлүһэлээхтэр бааллар. Оннуктартан таһаардын даҕаны туора туттун даҕаны бүттэ остоол булаҕыт. Диди. Отон маннык холобура биһиэхэ ытык көргө бу маннык мебелинэн дьарыктанааччы ким бааргы Ди? Аха. Наһаа элбэхтэ буолбатар бааргыт, бэйэ-бэйэҕитин кытта төһө билсэҕитий? Конкуренция уна бар да. Чахчы конкуренция бар буолар төһө барар буллаа ди? Эбэтэр хайдах ту? Ити этерим бар. Конкуренция баара хаама үчүгэй. Тоҕо диэн киһи оҥороро даҕаны өссө тупсан иһэр буоллаа ди. Эн холобура атын киһи үлэтин көрдөххүнэ, хайаатаххына били көрөҥҥүн хөбүлүүгүн буоллаа ди. Хөбүлүү көрөҥҥүн ол аата мин эмиэ киниттэн эмиэ үчүгэй оҥоруохтаахпын буоллаа ди. Аны билигин туга диэн уоттааһын туга киирдэ. Билигин холобура кухоннайдарын дьон уотунан киэргэтэр туохтанылар дии. Нима баар буолла. Ити туох билигин үчүгэй баадык үөрүйэн эрэр. Дьон барыта именно туохтарын кухоннайдарын туохтарын матын уоттуур били туохтаннылар. Сырдатыы. Сырдатыы. Именно холобура үлэлээри гыннаха киһи рабочай тугар били лампан кэнниттэн тыгар буллаан эйиэхэ муна хараҥа баайылла ди. Ол иһин аллараана маны тыган хырдатан биэрэр. Ото холобура сакаастаабыт киһи эйиэхэ иккистээн үстээн кэлэрин хач үйди. Уата баата мин эйигин сөбүлээн, туттаргын хаптаргын сөбүлээн, майгыгын хигиригин эмиэ оттон биир долгуҥҥа хартахпын оттон онно бараммын туруоруоҕун дибэт да туар тахсыылаах проект буола тахсыаҕа ди. Оннук кэлээччилэр бааллар да? Оннук кэлээччилэр бааллар. Ээ, наачы. Киһи үөрэр. Киһи үөрэр. Хаамай ол аата киһи ис дууһатыттан оҥорбута сыаналанар диэн буолар. Хас биирдии киһи оҥоһугар оттон киһи бэйэтин дууһатын уурар буолла ди. Ол курдук төһөнөн эн бэйэн араас санааҕынан уураҥҥын оҥордоххо, оччонон үлэн хатабыллаах буолар. Тиийэн бараҥ төһө түргэнник туруоран кэбиһэҕин? Холобура хас чаас буоларый? Күнү быһа үлэлиирин буолуо Хастардаттан хара киэһээҥҥэ диэри кухоннай оттон Һин биир нэдиэлэ курдук болар. Тоҕо диэн хаамай кухоннай үлэтэ Нэдиэлэ курдук. Кухоннай үлэтэ элбэх болар. Бу турбаларбыт туохтарбыт быһыллаллара хайыыллара ынырык элбэх болар. Ол иһин хас биирдии тугу үчүгэй маннык киллэрэн, хайаан, үүттээн оҥорон таһаарар эмиэ үлэлээх буолла дии. Бастаан хомуйуута күнүнэн бүтэр. Күнүнэн хомуйа иһэн, онтон уже туруоран миэстэтин буларыгар истиэнэбит тэбэр, интиэбит тэбэр, ону били угаллаан быһаан, туохтаан ымпык-чымпык баар буолар де. Киллэрэн биэрэргэр бириэмэ барар. Ото хаһан хынньанаҕый? Эн олох маннык тиргиччи, ньиргиччи үлэлииргин сөбүлүүгүн диэбитэр син биир хаһан эрэ манныкка сылдьан киһи оттон наар биири оҥордоҕуна арыый даҕаны ылайар, эстэр буолуохтаах, хантан эрэ тыын, салгын ылыаххын наада, өссө саҥа маннык иэйии киириэн наада, ону хайдахча хынньанаҕыный, сылааҕын таһараҕыный? Мин инник бириэмэ тыһылайдахпына, именно атын үлэҕэ барабын. Атын үлэм диэн бэйэм эмиэ хабар эппитим курдук хабаркаларбын сөбүлүүбүн, ардыгар эмиэ дьиэ тутуутугар барабын диэбит курдук. Хабаркаҕа буоллаах олоро сөбүлээн бэйэм хабаркалааччыбын. Олоро киһи бэйэтэ арыллан киирэн барар. Ахтылҕан кэлэр. Оннуктаах диye. Оннук буолааччы. Ахтылҕан кэллэҕинэ киһи үлэтэ наһаа үчүгэй барар. Күлэ-үөрэ ылдыырдыгын да бу хор күрүө да буоллун, гараж да буоллун, киһи еще баатык тутан киирэн барар. Хайысхаҕын уларытан биэрэ. Оннук гыннахтана холура киһи бэйэтэ хынньанан киирэн барар. Постепенно туохтаан. Оча манна маскын эмиэ ахтан аҕай кэлэҕин. Маспын онтон эмиэ ахтан кэлэбин. Ол быыһыгар аттан ити бултуурбун сөбүлүүбүн. Хааска куска барабын. Ити хаамай киһиэхэ эр киһи туга хааска кус буолар. Тоҕо диэн саас айылҕа уһуктар, айылҕаны кытта эр киһи именно алтыһан эниэ ылан кэлэр. Бириэмэтэ буолар. Дьэ наһаа үчүгэй түгэни билигин олох бу мүччү туппаккабыт эрэ бу сааскы кус диэтибит, сварка диэтибит, манна дьэ иигэр бэйэтэ мааҕын биһиги харахпыт кырыытынан көрөн турабыт, бэйэн оҥорон чочуйан сваркалаан таһарбыт дьоҕус оһоҕун баар дии. Ону көрөххө. Бу хаас оҥорон хаалаабытым. Үһүөннэрин баһаас оҥороммут уже иккибитин буоллаҕына үүтээннэрбитигэр дьон туруттаабыппын. Олорон мин бултуу сылдьаммын кэллим. Ховордоохпун урдум, либо чайникпын ураммын түгэнник хылытыахпын. Оргутан. Оргутан ас астанарга. Туттубуккут. Туттубуккут да? Үчүгэй. Үчүгэй яха. Чэ, Игорь Игоревич кэпсээммит түмүктэнэрэ бу тиийэн кэллэ, онон баһаалыста бэйэн баҕа санааҕын үллэһин өссө хайдах сайдар баҕалааххыный? Оттон бу кэлэр туохха өссө бу идэбин хайыннаран, оттон киһи ханнык баара киһиэхэ бэйэтин эмиэ үөрэнээччилэрэ наада буолла дии. Элбэх киһини үөрэтэн, хатабыллаах дьоннор үүнэн хайда туралларыгар баҕарабын. Оннуттан эр дьоҥҥо этиэм этэ, именно бэйэҕит талбыт идэҕитин уонна инникигитин хаһан баҕара көрүнэр буол. Игорь Игоревич эйиэхэ улаханнык махтанабыт. Олох биһиги бу соһуччу этиибитин ылынаҥҥын бүгүн биһигини көрсүбүккэр, онон бу кэрэ кэпсээҥҥэр, хаахтан хостоон эрэрдии сэргэх сэһэҥҥэр, онон бу айар, тутар, чочуйар киһиэхэ эйиэхэ эйгэн кэҥээн истин, дьон эйиэхэ манна кэлэрэ элбээн истин, онон эн оҥорбут оҥоһуктарын элбэх дьиэни-уоту киэргэттин, сэргэхситтин, сырдаттын диэн тураммыт күндү көрөөччүлэр бары Сибиирини Таататааҕы филиал манан түмүктүүбүт. Кэлэр биэрилэргэ көрсүөххэ диэн.